Ainda nos tin un reunion hopi fructifero cu Minister di Finansa, señora Xiomara Maduro, y tambe nos Minister President y nan conseheronan tocante di cambio fiscal importante di nos ley di impuesto. Con nos ta trahando pa esaki, kico ta e punto importante cu nos mester tene cuenta cu ne, mirando cu cambio fiscal semper tin un impacto riba nos economia, pero tambe tin impacto riba nos negoshi. Nos por a comprende di varios gremio, cu nan tin diferente reserva, diferente cambio cu nan a propone. Nos no a sali di biaha cu informacion ariba kico ta bira e punto final of e punto di salida di e plan di impuesto 2023, mirando cu nos ta cambiando e ley as we speak. Nos a tende tambe di conseho di Raad van Advies cu a drenta siman pasa diabierna, cu tambe ta duna cierto conseho nan pa kita cierto, bo bisa, reserva nan cu tin cu ta hunga un rol den practica y tambe serca nos comercio, y nos por duna un tiki mas clarificacion asina cu esaki e ley bira publico, caminda por mira cu nos tene cuenta cu punto di gremio, nos tene cuenta cu punto di Raad van Advies y lo por tin un plan di impuesto mucho mas balansa, cu ta duna espacio tambe necesario pa por tin surplus den nos presupuesto, pero tambe duna oido na nos comercio.